Ahéri hissát mazé uçí tuáñra dua goró. Tuáñrar dua kobul óibo. Ar uggúa hádis córifot Allar nobi formaidde, "Ó añár ummotor morotfua maiyafua ól, Allah tabarak wa taala dua kobul goré de cómot hotúnot hoi faro né? Azan di baade jomátor thaim ó foijjonto ze cómot táke, ei cómot yíanot mazé zendilla dua goró Allah kobul goríbo." Ar uggúa hádis córifor mazé aiccé, kitabor mazé lekédde, hoóde dua kobul óde thaim hotúnot hoi faro né? Cúkkurbaror din asóror nomazor baade ze honó Allar banda dua goríbo, Allah tabarak wa taala háthi kobul goríbo. Cúkkurbare sára din dua kobul ó. Boóut muháddesine keram ókkole boóut dhoilla tofsir goijjé, boóut dhoilla rewayot aiccé, kintu bekkúnottú bare asóh rewayot óiye dé, sóiyi rewayot óiye dé, dua kobul goré dé bóle cúkkurbaror din háthi dua kobul ó asóror nomazor fore. Tóile ze honó Allar bonda bondi mosibotot baijjé dé óile, muckilot baijjé dé óile, bonda íbattún mosibot edde muckilottún súribálla bóli ekkán ham gorá foribó, yían óiye dé nek amol. Allah tabarak wa taala Kurane Pakor mazé formar, Bismillahir Rohmanir Rohim. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Allah formadde, e bonda, ze honó mosibotot, muckilot mazé zodi foros, duniyair mazé ze honó ekkán ocántit foijjó dé óile, aññí Húdar dhor zodi kolofor bútor golai faijjó dé óile bonda, ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Tui mosibotot foijjó dé, mosibot yíanottún neilibar rastar bebosta gorí dim. Ze honó mosibotor mazé foijjé, e mosibot yíanottú neilibar rasta gorí dibou Allaré zodi dhorai dóile. Aijja 12-14 lak Ruáingga sairó dhakottún fizarar bútor foijjé fán, fizarar bútor hoóñlor dhoil, fizarar bútor hoitor gólai aijjé fán, sairó dhakottún gíra di, sairó dhakottú bondi gorí raikké aijja 9 bosór foijjonto cómot. Ettún neili kiyá nofarir? Allah tabarak wa taala formaiyé, aññí Húdare dhoró dé óile mosibotottú neilibar rasta gorí diyum. Kintu Allar dhor asé né? Allar dhor fúrai giyói. Nomazor thaim óile ótfa, zuhuror nomaz, asór, mogorib, ecár, fojor, nomazor thaimot ótfa ibá Allar dhor hoddúr, besa kina gorédde eçé zaile ótfa ibá hoddúr Allar dhor asé. Biya cádi gorédde eçé gilé ótfa ibá Allar dhor hoddúr asé dé. Fottí ekkán ham karbaror mazé zaile ótfa zaibou musolmanottún Allar dhor hoddúr asé dé. Allar dhor táa foribóu. Allaré dhorai dhorai ekhelasor sáñte zodi ebadot goré dé óile, Allah tabarak wa taala keéngorí mosibotottú uddár goré sóiya. Hozorot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhu, Buhári Córifor hádis. Hozorot Abdullah ibne Umar rodiyallahu taala anhu formadde, Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallame aññí boyan goijjé dé fúinni, Boni Israilor bútottu tinnúa manúic sóforot zar, musáferot neillé dé. Zaite zaite hoddúr zai baade añz ói giyé goi, zor banor mousom, zor boiyar aiyér, añz ói giyé goi. Ratiya tákibolla ekkán honó sáhara nái. E manúic tinúa honíkka tor loibolla tor nái, tíaibolla zaga nái, zor boiyaró añz ói giyé. Manúic tin zon bóle báfite báfite uggúa murár háñsainnát gañrá mikká ekkán zaga lot faiyé, murár háñsat uggúa gañrá lot faiyé dé. E manúic tin zon rait háçaibólla bóli gañra íbar bútore góiller ar zot zettór mazé di acanok faáror uottú bóle fattór uggúa goijjé aiyóre mukkán naçi giyé goi. Zot diyar ar aiyóre muk yían ekkuare gañrar muk naçi giyé. Ettór uggúa fattór aiyóre foijjé goi de. Ítara tiní zone laribár honó sáiddo nái. Héttor uggúa fattór aiyóre muk naçi giyé. Zettór mazé neeli nofarer, ítara tiní zone báfedde, añára keéngoillé neeli fariyúm? Tiní zone bóle mocuwara gorí baade hoódde, eçé bútottu neelibállai nizor nizor nek amol loi Allar dorbarot dua gorá baade ar honó surot nái. Nizor nizor nek amol loi Allar dorbarot dua gorí. Ekzone bóle dua gorér, hádis córifor mazé aiccé, ekzone dua gorédde, "Ai Allah, añáttun burá bafma aiccíl, e burá bafma ínoré ótun foijjonto aññí dud nohábaitam." E zobanar mazé dud háiyore zindigi goittó diya. Gorur dud, sóolor dud, dud dúi aní uñçóttun, dud dúiyore aní háito de. Arek dinná fuaye bóle baáre hazot giyé dé eçé, éttun aite aite azuinná sóolottún dud dúiyore, goruttú dud dúiyore, maa baforé dibollái cómoi íba nófa. Ótun foijjonto nizor fuzzíre dud nohábaito, górwaliré dud nohábaito, háito nodito honíkiyóre, zetún nizor bafmaré hábai nofare. Aziyar zomanat, ehónor zomanat, maa baforé ótun ódde, zetún foijjonto góror fuzziya hái dai baade basíle, zara nogilé híin loi zaiyóre baforé noóile maaré diyé. Keén dindar nekkar manúic accíl sóiya, arek dinná sóforottú baáittu górot aiccé, aái baade dud dúiyi, dud dúi baade dudor fiyala loi kamarar mazé zai cádde bafma táke dé eçé, maa edde baf dunúzon gúmzai félaiya. Gúmot fori giyói. Etukkúnor mazé fuaré dud, fuain cúaindoré dud nohába, bibiré yó háito node. Fuaye bóle dudor góloi loi bafmar cítantu tíyai roiya. Táite, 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 hotukkúnor mazé bafma uçí dud mage hoói nofarí en hoói. Ekebare tiyat mazé muazzene fójoror azan diyé, subhánallah. Ekebare fójoror azan de fán bafmar cítantu tíyai táikke. Ó báiyain ól, nizor monor muafek óile bafmar hotá mani, nizor monor muafek noóile bafmar hotá nomani. Rosúle Korim sallallahu alaihi wasallame ar uggúa hádis córifor mazé boyan formadde, ó añár ummotor morotfua maiyafua ól, ó sáhabaye keram ól, tuáñrattú duniyair mazé tuañgor óito mone hoónne, lamba háyat loito mone hoónne? Sáhabaye keram ókkole formadde, ya Rosúlullah, háthi, añárattú háyat lamba gorí loito mone hoó, mal ola yó duniyair mazé cómbotti ola yó bointo mone hoór. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallame formadde, ó añár ummotor morotfua maiyafua ól, zodi háyat lamba loito mone hoó de óile, mal ola yó zodi bointo mone hoó de óile, tuáñrar bafmar beci beci hédmot goró goi. Bafmar hédmot goríle háyat lot faiba lamba, mal ó beci gorí lot faiba. Fua íbaye fójoror azan di baade maa baf zeéñtte tán faiyé sáadde nizor fut dudor fiyala loi cítanttún tíyai roiya. Maa bafe hoódde, "Fut, ín tui dud hoóñtte yar lainnot de? Abbaiján ratiya dud nohái gúmzai felaiyó de." Maaré hoódde, "Amma, gúmzai felaiyó de, biyalor dud nohó de. Aññí ekká aite deri óiye bóli, añár fuaindóro dud nohábai, bibiró háito nodi, tuáñra dunízonoré cítantu dudor fiyala loi tíyai roiyí de." Bafma ekka ekka kúci óibo né beci óibo de? Manúic íbaye gañrar bútore Allar dorbarot foriyad gorédde, "Ai Allah, e ham yián zodi toré razi goríbolla goijjí de óile, ai Allah, tui añáráre ze mosibotot fori giyói, e mosibot yiánottún ekká uddár gossá na." Zettót dua goijjé, fattór uggúa bóle ekkána gorí lori giyói. Toó neeli nofaré, honó surot nái neelibar. Ar ekzone dua gorér. Ar ekzone dua gorér de íbattún uggúa cúddor sañsato bóin accíl. Bicí muhábbot accíl íbattún. E sañsato bóin íba boóut dhoilla gorí, boóut kessú gorí saiyé, sañsato bóin íba biyá goríbolla razi noó. Ar ekkán zomana eén ai foóñiccé gái, hotodin baade kahát sali ói giyé goi, dec yíanor mazé zettót kahát sali óiye, maiyafua íba borot mazé gorif accíl, háite loito kessú nofaibá de, añzibólla fiñdibólla kessú nairar, sañsato báiyor hañsé muútai óito giyé, sañsato báiye hoódde, "Ó maiyafua, añáttun tolla boóut bútore óite bicí ador asé, boóut kessú asé, kintu tui añár loi hotá dó hoito nosós. محبت میں مصیبت ہے، یہ قدرت کی حقیقت ہے۔ نہ مرتا ہو نہ جیتا ہو، عجیب حالت ہماری ہے۔" Allar Arobi nolo formadde, muhábbot zeçé eçé mosibot táke bóle. Ziyót muhábbot asé, yían mazé mosibot táibo. Allar de Rosulor zodi muhábbot asé de óile, onottún hoctho táibo, eçé mosibot táibo. Fuañitta uçí nomás fora foribó. Manúic ól bekkún gúm giyé de thaimot uçí onottún nomás fora foribó. Kahát sali zettót mazé foli giyé goi, maiyafua íba aiyóre, sañsato báiyor hañsé aiyóre, zeçato báiyor hañsé aiyóre muútac óiye. Zeçato báiye hoódde, "Aññí toré 120 cúnar thiañ dim, dinar. 120 cúnar thiañ diyum. Kintu ekkán hotá asé, córto asé, ó maiyafua. Añár loiyóre fólanar raitot omuk zagar mazé tottún ekéla dola ówa foribó." Maiyafua feçor zalani boddaccó gorí nofarí, córto yíanor uore ekéla bafe dola óibo bóli hoi 120 cúnar thiañ loiya, thiañgún loi górot giyé goi, zettót thaimor uore ekéla bafe dola óiye, etukkúnor mazé maiyafua hoódde, "Ói mor zeçato bái, ó Allar bonda, tui ekká Allaré dhor asé na, ze Allah Robbul Alomine toré banaiyé, añáre banaiyé, háttop asman banaiyé, zobin banaiyé, عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. Ze Allaye háttop zobinor tole, háttop asmanor uore, tui edde aññí edde eçé bútore, tui loi aññí loi zin gorír, ín bekkúlun deké de, zane de, zati báiye no deké na? Allaré ekká dhor asé na?" Eén zettót mazé hoiyé, morotfua íbattún dilor bútore Allar dhor aibá de, maiyafua íbaré maf gorí diyé, maiyafua íbar loi hórafi nogoré, burai nogoré, maiyafuaré 120 cúnar thiañ dillé no bekkúlun maf gorí diya. Thiañgúno di félaiyé, buraiyó nogoré. Etukkúnor mazé e juan fua íbaye gañrar bútore dua gorédde, "Ai Allah, añár sañsato bóinoré thiañ íno di félaiyí, buraiyó nogorí, toré dhoraiyóre, yíanor táiyore tui e mosibotottún añáráre ekká uddár gossá na." وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Allah formadde, ze honó uggúa imandar muúmen morotfua maiyafua kiyamotor moidanot añár dorbarot hísab kitab diya foribó de híanoré dhorai, yían dilor bútore rakíyore zibon goijjé de óile duniyait, فإن الجنة هي المأوى ونهى النفس عن الهوى. E morotfua maiyafua íbaye nizor mone nohoódde, nizor mone sár, mone goittó mone hoór, háito mone hoór, loitó mone hoór, kintu hárami de, hóraf kam de tollai, yíanottún nizor nofsóre basai loiyé de óile, nizor nofsóre hórafittú basai loi faijjé de óile, فإن الجنة هي المأوى. Allah formadde íbar thíkana óibo de jonnot. هر که دارد خوف حق در دل مدام، هر که دارد خوف حق در دل مدام، جنة المأوی دهد او را مقام. Allar Arobi nolo formadde, ze honó uggúa musolmanor morotfua maiyafua hár woktor mazé Allar dhor zodi táke de óile dilor bútore, manúic íbar thíkana óibo de jonnotul ma'wa. Allar dhor táa foribó. Fua íbaye zettót gañtor bútore en dua goijjé, Allah tobarok wa taala fattór gúare bóle arekká gorí lari di. Toóu neeli nofaré gañtottú, tiní zone neeli nofaré. Etukkúnor mazé arekzone dua gorér, "Ai Allah, añár górot mazé hodún manúic ókkolé duróttu aiyóre haz gorítou. Ettú zeén Keraniát haz goittó zar, Amirabad haz goittó zar, Fotiya haz goittó zar, Cítang haz goittó zar, zaga zaga haz goittó zar, endilla haz goittó aictó manúic íbar górot. Aiccé dé manúic hínor bútottún biyakkúlune nizor nizor dam ókkol loi giyói, thiañ foicá ól. Manúic uggúa bóle thiañgún noloiyóre giyói. Manúic ibáye, malik zibá aiccíl ibáye thiañ hún loi baráiye, baráite baráite sóol loiyé, goru loiyé, muc loiyé, dhoóñr uggúa sóolot sang ói giyói goi baráiye. Hotodin baade, 10-12 bosór baade, manúic ibá abar wafes aiccé, aiyóre hoódde, "Ákku abázi, aññí tuáñrot hazot aiccílam de yá thiañgún táigiyói, mor thiañgún ekká doóna." Manúic ibáye hoódde, "Sóolor sang, gorur sang, iín dekónne uñçór sang?" Hoódde, "Ó dekíttó, iín loizagói, iín bekkún tora." Ibáye hoódde, "Ó bái, mui háite loite bicí dukkót, ocántit, perecanit, tuáñr gorur sang, sóolor sang, mucór sang, iín mui kiyólla? Mor thiañgún moré dile óibo." Etukkúnor mazé manúic ibáye hoódde, "Ó bái, biccác nozor néki? Aññí toré biccác di hoóir, tui zeéñtte lóti giyós goi, yíanttú lóti tor thiañ híin loiyóre tui añáttu fati di, e thiañ híin loiyóre sóol loi, goru loi, uñth loi, muc loiyóre baráiye di. Baráite baráite sóolor sang, gorur sang, mucór sang ói giyói de, iín bekkúlun tora, tui loi zaigói faribí." Eén zettór mazé hoiyé, manúic ibáye bóle sóolor sang, gorur sang, uñthor sang accíl dún bekkúlun dhiañiyóre loi giyé goi, subhánallah. Ei gátor bútore manúic ibáye zettór mazé dua goijjé, "Ai Allah, ei mozduror thiañgún loi, goóror thiañgún loi, lebaror thiañgún loi, baráiyore, ibáre baráiyore di félaiyum de yíanolla, sóolor sang zurai diyum, uñthor sang, mucór sang, gorur sang zurai diyum de yíanolla bóli, Allah, tor waste bálai goijjí de yíanolla, tui añáráre gañrar bútottún ekkán nejat de sóna." Ibáye zettór mazé dua goijjé, cíl ibá, fattór ibá bóle gañrar mukóttun lori giyé goi, tiní zon bair ói neeli aái zaigói faijjé. Mere muhtarom buzurg ar dustó, aññí edde one 9 bosór foijjonto ítara de fattóror bútore fori gil goi de, aññí edde one de sairó dhahattún siyólor giñthar bútor fori gil goi de, éçe bútottún neelibólla ekkán ham laibó, éçe bútottún neelibólla ekkán usíla no laibó né, yían óiye de Allar ebadot. Ekhelasor sáñte Allar ebadot zodi gorí dóile, eddin ne eddin Allar ebadot gorí gorí dua gorí dóile, manúice tiní zon zeén neeli zaigói faijjé musibotottún, aññí edde one yó hámaha neeli fariyum. Kintu ekhelasor sáñte ebadot gorá foribó, noóile neeli no faribó. Ekhelasor sáñte ebadot goró dóile, ekhelasor sáñte zodi din mozin solo dóile, keén faida óiye sóiya. Hozorot Ummu Corik rodiyallahu taala anha uggúa maiyafua accíl. Maiyafua ibá Islam dormo kobul gorí mottor zettór mazé dawot der, dawot dito giyé de éçe arek dinná kaferor átor mazé dóra háiye. Keéngorí Islam dormolla hoctho goijjé bái. Azan dile aijja hane nofúne fán gorí boói táikki de. Honó lainot mazé nobazír din dormot. Maiyafua ibá zaite kaferor átor mazé dóra háiye, kafer ókkol beggúlune mocuwara goijjé. Mocuwara gorí baade Ummu Corik rodiyallahu taala anha maiyafua ibáre kafer ókkole mocuwara gorédde, hóde ibáre hát edde théng bañdí félai lori nofaré fán gorí, báto nodi, faníyo nodi, Mokkar fattór eila zaga, moidanot mazé loizaiyóre félaille betor óibo. Mokkat mazé becá bicí goromor zaga iín. Dinot mazé endilla goromot mazé zodi manúic niyele dóile, sul íba dóri saile sul bole mormoijjé ói zagói, maái zagói. Endilla gorom. Tolottú fattór, cíl ókkol. Maiyafua ibáre háto bañdí, théngo bañdí, Mokkar kafer ókkole loizai, Islam dormor dawot dedde yíanolla, Islam dormo kobul goijjé de yíanolla, fattór eila zagar mazé loizai félaiyé, félaiyéri bole ítara ekkán thambur tole zai, ekkán sábar mazé zaiyóre duróttu tái sairé. Allar ki kuduroti, Allah tobarok wa taala asmanottún bole fórictar ata, ó añár fóricta ókkol, añár dinollá bóliyore, añár dinollá kucíc goijjé, mehénnot goijjé, añár din fóilaibolla bóli manúic ókkolor hañsé dawot dito giyér ar Kafer ókkole añár uggúa bondi hondilla gorí beizzoti goríyoré bondi gorí aijjé tuáñra dekónne, toratori jonnotottú faní lo. Jonnotottún faní loi baade maiyafua íbaré ekká faní hábai aiyó goi. Allah tabaraka wa taalar kudurotir mazé juc aigiyé goi. Jonnotottún bóle ek balti faní loi fírista ókkole maiyafua íbar cámnettún aní félai diyé, subhánallah. Maiyafua íba bóle goijjai toijjai uçíyoré honó dhoilla holla tuli baade baltir bútore muk lagai di fanír tirac mitai diyé. Faní háiye. Faní zettór mazé háiye, maiyafua íbar gattú sam hoói giyé goi. Kafer ókkole señsaite señsaite Mokkar zobinot añár theng bañdí aijjé, bát noóde, faní noóde, gaa sam loi, feçor sam loi, fiçor sam loi bazi giyé goi, gaat mazé háñḍḍigín loi, samman loi berai roiyé dé. Allah tabaraka wa taala jonnotor faní hábaiye mattor, jonnotor faní háibar fúañti fúañti maiyafua íba uggúa tán háça nojuwan maiyafua ói giyé goi, subhánallah. E kafer mucrik ókkol iíne dekí baade Islam dormolla mehénnot goijjé, Islam dormolla kucíc goijjé, Islam dormo basaibólla bóli nizor zan dibolla toiyar ói giyé goi. E maiyafua íbar kucíc yían dekí baade maiyafua íba endilla Allaró gaibi hánar bebosta faiyé dé yían dekí baade, zedún kafer ókkole duróttu tái sai roiyé, cóta cóti kafer ókkol ín beggún maiyafua íbar hálot yían dekí kolima fori musolman ói giyé goi. Ó mere muhtarom buzurg ar dustó, juwan bái bondú ól, murubbi hozarat ól, házar házar bosór ói zargói, asman honódin báñgi foijjé dé nái, zobin honódin báñgi giyé dé nái. Aññí edde one ze eto beci Allar kuduroti dekónor bawojude ó Allar ikká loti no aiyér. Allah tabaraka wa taala aññí edde onoráre foittí ekzonoré Allar kudurotir ikká sai, Allar neemotor ikká sai. One ze Allah taala aññí edde onoré zedún neemot diyé inor ikká báfi, Allah ek zator ebadot gorí, e ze gírar bútore fori giyé goi, one ze ítara zendilla tinzon gírar bútottu neillé Allar ebadot loiyóre, aññí edde oneyó e gírar bútottún Allar ebadot loiyói, nomás loi, telawot loi, zikir loi, dua loi, Allar ebadot loi gírar bútottu neeli, nizor decór hestani boniyóre, nirafot loiyóre, nizor rait loiyóre, nizor decót biya gorí wafes zaibar toufik dan gorouk. Amin.